Сывлӑх сунатӑп, Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Вӑрлӑхне кура ҫимӗҫӗ, тыр-пул пахалӑхне ял хуҫалӑхне тимлекен Чӑваш Енри уйрӑм тӗрӗслесех тӑрать. Малашне алӑк уҫӑ. Юсав хыҫҫӑн ҫул ҫитменнисене саккуна пӑснӑшӑн вӑхӑтлӑх тытакан центр ӗҫлесе кайрӗ. Раштав ҫӑлтӑрӗ сӳнмест. Вырсарни шкулӗсенче юрлакансем 17-мӗш ӑмӑртӑва пухӑнчӗҫ. Паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерчӗ. Ҫулсерен шӗкӗр хулара пулакан Гайдар форумне хутшӑнса ҫӗршыври тата тӗнчери паллӑ экспертсемпе Раҫҫей аталанӑвӗн тӗллевӗсемпе ҫул-йӗрне сӳтсе яврӗ. Конференцие Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи халӑх хуҫалӑхӗпе патшалӑх хӗсмечӗн академинче йӗркеленӗ. Кунта паллӑ ӑсчахсем, тӳре-шара, политиксем, усламҫӑсем килсе ҫитнӗ. Кун йӗркинчи тӗп ыйтусем, ҫӗршыв экономикипе халӑх кун-ҫулӗн малашӗ, инвестици илӗртӳлӗхӗ, наци проекчӗсем пурнӑҫа кӗртесси. Пысӑк пӗлтерӗшне кура Гайдар форумне тӗнчери чи паллӑ экономика канашлӑвӗпе Швейцарире ҫулсерен иртекен Давос форумӗпе танлаштараҫҫӗ. Чикӗ леш енчен килекен усламҫӑсем Раҫҫейӗн пӗтӗмӗшле тата регионсен аталанӑвӗ пирки шӑпах Гайдар форумӗнче пӗлеҫҫӗ. Хамӑр ҫӗршыв ҫыннисем вара кунта тӗнче экономикинчи ӗҫ-пуҫпа тӳрремӗн паллашма пултараҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫавра сӗтелсене хутшӑнчӗ. Вӗрентӳ ӗҫӗнче уйрӑм ҫынсен нухрачӗпе усӑ курассипе ҫыхӑннӑ тӗлпулура сӑмах каларӗ. Кунта патшалӑхпа усламҫӑсен укҫи-тенкин шайлашӑвӗ тӗрӗс пулмалла. Чӑваш Енри професси пӗлӗвӗ паракан шкулсем калӑпӑр тахҫанах предприятисемпе тачӑ ҫыхӑнура. Паянхи экономикӑна пысӑк шайра аталантарма пултаракан специалистсем хатӗрлес тесе 20 ытла ресурс центрӗ уҫнӑ. Патшалӑхпа танах вӗсене предприятисем те тӗрлӗ енӗпе пулӑшаҫҫӗ. Вӗрентмелли хатӗр-хӗтӗрпе тивӗҫтереҫҫӗ, ҫамрӑксене ятран стипенди параҫҫӗ, пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн ӗҫ вырӑнӗсем сӗнеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Андрей Шоклев. Республикӑри Шалти ӗҫсен министерствин ҫул ҫитменнисене саккуна пӑснӑшӑн вӑхӑтлӑх тытмалли центрӗ каллех хӑйӗн алӑкӗсене уҫрӗ. Тӗп юсав ирттернӗ хыҫҫӑн кунта ҫӗнӗ пӳлӗмсем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Хӗрлӗ хӑю каснӑ ҫӗре манӑн ӗҫтешсем те хутшӑнчӗҫ. Ача сачӗ пулнӑ вырӑнта 15 ҫул каялла пӗрремӗш хутра тӳрӗ ҫултан пӑрӑннисене вӑхӑтлӑх тытмалли центр йӗркелесе янӑ. Хӑй ӗмӗрӗнче пӗрре те тӗп юсав курман ҫурта паян паллама та ҫук. Вӑл калӑпӑшӗпе те пысӑкланнӑ. Малтан ачасем валли 500 тӑваткал метр уйӑрнӑ пулсан, халӗ унӑн лаптӑкӗ виҫӗ хут майлӑ ӳснӗ. Республикӑри шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Неяскин палӑртнӑ тӑрӑх, центра хӑтлӑх кӗртме 22 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Сахал-и вӑл е нумай-и, анчах ҫакӑ пӗтӗмпех ачасем валли пулнине каларӗ генерал-майор. Хӗрлӗ хӑйӑва касма килнисем ҫул ҫитменнисене тӳрӗ ҫул ҫине тӑма вӗрентесси, вӗсен тавракурӑмне ырӑ енне куҫармалли майсем йӗркелесси, ҫамрӑксем ӳлӗмрен йӗрке ан пӑсчӑр тесен вӗсене пурнӑҫ пахалӑх шайне курма майсем туса парасси малта пулмаллине палӑртрӗҫ. Ҫакна валли вара центрта пурте пур. Ҫан-ҫурӑма тӗреклетме спорт тата тренажер залӗсем, психолог пӳлӗмӗ, вулавӑшпа пӗлӳ илмелли классем тата ытти те. Кунта 18 ҫул тултарман ачасене йышӑнаҫҫӗ. Вӗсем чи нумаййи кунта пӗр уйӑха яхӑн пурӑнма пултараҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта ачасемпе педагогсем, психологсем, полици ӗҫченӗсем тимлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен тӗп тӗллевӗ ачасене йӗркене, саккуна пӑснӑ ачасене тӳрӗ ҫул ҫине тӑратасси, пурнӑҫӑн сиен енӗсене курнӑскерсене унӑн ҫутӑ енӗпе паллаштарасси. Паян ҫул ҫитменнисен ятарлӑ ҫурчӗ 27 ача таран йышӑнма пултарать. Кунта ӗҫлекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑра ҫулсерен 100 ытларах ача йӑнӑш ҫул ҫине тӑрать. Вӗсенчен 90-шӗ саккуна пӗрремӗш хут пӑсни паллӑ. Тишкерӳ ҫакна та кӑтартса парать. Центрта пулнисенчен 90 ытла проценчӗ малалла тӳрӗ ҫулпа утать. Ачасен пурнӑҫне ырӑ енне улӑштаракан центрта малашне район тата хула администрацийӗсенче ҫул ҫитменнисемпе ӗҫлекен комиссисен ӗҫлӗ канашлӑвӗсене те йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Трофимова, Валерий Резюков. Ирана урпа, Узбекистана пӑрҫа, Латвипе Польшӑна йӗтӗн. Юлашки ҫулсенче кун пекки пулман теҫҫӗ ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем. Сӑмах чӑваш тыр-пулӗ пирки пырать. 2018 ҫул ял хуҫалӑхӗнче тырра чикӗ леш енчи ҫӗршывсене сутассипе палӑрса юлчӗ. Тыр-пул пахалӑхӗпе хӑрушсӑрлӑхне вара Россельхознадзорӑн республикӑри управлени инспекторӗсем хуҫалӑхсене ҫитсе тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Черетлӗ ҫулҫӳревре Татьяна Раевская корреспондент та пулчӗ. Ҫунана ҫулла, урапана хӗлле хатӗрлемелле текен ваттисен сӑмахӗ паянхи кун та хӑй пӗлтерӗшне ҫухатман. Шӑпах ҫакна тӗпе хурса тӑрӑшаҫҫӗ те Елчӗк районӗнчи «Прогресс» ял хуҫалӑх предприятийӗнче вӑй хуракансем. Ир пуҫласа каҫчен тыр-пул кӗлечӗсенче ӗҫ вӗресе тӑрать. Ҫуракине хатӗрленсе, ҫанталӑкпа усӑ курса тырӑ сортлаҫҫӗ вӗсем. Хальхи вӑхӑтра пирӗн урпа алласси пырать. Вӑл. Пире валли, хамӑра валли ҫурхи ӗҫсене вӗҫлемешкӗн, пурнӑҫламашкӑн ҫитет. Петкуспа аллатпӑр. Вӑл пире питӗ пулӑшу. Мӗншӗн тесен петкус пек агрегатсем вӗсем питӗ сахал. А тырӑ пахалӑхӗ пирки. Пирӗн пахалӑх ӗнтӗ тырӑн питӗ лайӑх. Россельхознадзор специалисчӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑрлӑха, тырра, унран хатӗрленӗ продукцие тӗрӗс мар упранипе вӗсен пахалӑхӗ чакать, юрӑхсӑра тухать. Ҫавӑнпа та тыр-пул сумлӑхӗ тата хӑрушсӑрлӑхӗ енӗпе саккунсене епле пӑхӑннине тӗрӗслеме вӗсем час-часах ҫула тухаҫҫӗ. Ҫапла пӗлтӗр инспекторсем пурӗ 116 тӗрӗслев ирттернӗ. Мӗн кӑтартса пачӗҫ тӗрӗслевсем? Хуҫалӑхсенче чи малтанах тивӗҫтерӳ декларацийӗ ҫук. Декларация соответствия. Вӑл документ мӗне пӗлтерет? Тырра лабораторисенче тӗпченӗ хыҫҫӑн пахалӑхӗ тивӗҫтерет пулсан, хӑрушсӑрлӑх енӗпе тивӗҫтерет пулсан ҫак документа параҫ. Складсене илес пулсан ҫивиттисем шыв яраҫҫӗ, алӑксем ҫатӑ хупӑнмаҫҫӗ е кантӑк ҫуккӑ, ҫакӑ ҫавӑн пек ҫитменлӗхсем, кӑлтӑксем вӗсем тырӑ пахалӑхӗпе тӳреммӗнех ҫыхӑннӑ темелле. Тырӑ пахалӑхне витӗм кӳреҫҫӗ. Алӑк уҫӑ пулсассӑн унта чӗрчунсем кӗме пултараҫҫӗ, хӳре таврашӗ кӗме пултарать. Елчӗксем тирпейлӗхе малти вырӑна хураҫҫӗ, ҫавӑнпа та ҫитменлӗхсене специалистсем хуҫалӑхра асӑрхамарӗҫ. Тыр-пул акакан лаптӑк 2160 гектар. Ҫав гектартан эпир кӑҫал 26 та 7 центнер тырӑ туса илтӗмӗр. Унтан вара 1600 гектар пӗр ҫул ӳсекен курӑксем, 1000 гектар ытла нумай ҫул ӳсекен курӑксем. Тусан в основном эпир выльӑх-чӗрлӗх витӗр кӑларса выльӑх-чӗрлӗхе тӑрантарас, тулли рационпа апатлантарас тесе тӑрӑшса ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Тырӑн пахалӑхӗ пулмар-тӑк унӑн тухӑҫлӑхӗ те пулмасть. Ҫавӑнпа та эпир кашни ҫулах ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ сортсем илсе ҫак тыррӑн пахалӑхне те ӳстерес тесе, унран нумай тупӑш илес тесе тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Тӑрӑшса ӗҫлени куҫ умӗнче ахальтен мар асӑннӑ хуҫалӑх районта ҫеҫ мар, республикӑра та малтисен йышӗнче шутланать. Правительство хушӑвӗпе вара кун пек тӗрӗслевсене малалла та ирттерме палӑртнӑ. Ҫитес вӑхӑтра Россельхознадзор инспекторӗсем сирӗн хуҫалӑха та ҫитме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. 2013 ҫулта диспансеризаци йӗркине ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ хыҫҫӑн республикӑра пурӑнакан кашни ҫынна медицина тӗрӗслевне тӗплӗн тухма майсем туса панӑ. Ҫакӑ чир-чӗре иртерех тупма пулӑшать, ҫийӗнчех сывалма майсем кӳрет. Кӑҫалхи диспансеризаци пуҫланнӑ ӗнтӗ, ӑна камсем тухма пултарасси пирки малалла тӗплӗнрех. Виҫӗ ҫулта пӗрре 21 ҫула ҫитнӗ кашни ҫын тӳлевсӗр диспансеризаци тухма пултарать. Камсем кунта лекеҫҫӗ-ха? Енчен те сирӗн ҫуралнӑ ҫул виҫҫе пайланать пулсан, эсир кӑҫал специалистсем патне ҫул тытма пултаратӑр. Сӑмах май, сывлӑха тӗрӗслес текенсене хушма канмалли кун параҫҫӗ. Ӗҫлекен пенси ҫулӗнчисене 2 кун. Диспансеризаци вӑхӑтӗнче чӗре тата юн тымарӗсен, ӳпкен шала кайнӑ чирӗсемпе сахӑр диабечӗпе усал шыҫӑпа нушаланакансене тупса палӑртма май пур. Кун пекки пулсан тухтӑрсем тӗплӗ диагностика ирттереҫҫӗ, республикӑри малта пыракан сиплев учрежденийӗсене кайма хут параҫҫӗ. 60 ҫултан иртнисене калӑпӑр куҫри юн пусӑмне тӗрӗслӗҫ. 21 ҫултан тытӑнса ҫынсем анонимлӑ майпа тата тӳлевсӗр ВИЧ тест витӗр тухма пултараҫҫӗ. Тӗрӗслеве кашнинех тухма сӗнеҫҫӗ. Сывлӑхран хакли тата мӗн пултӑр. Малтанхи пекех диспансеризаци 2 тапхӑрпа пырать. Чӑн малтан вырӑнти пӗтӗмӗшле врач практикин уйрӑмне пымалла. Унта сывлӑха тӗплӗн тӗрӗслеттермелли пирки каласа ӑнлантарӗҫ, анализ памалли йӗркепе паллаштарӗҫ. 2002 ҫулта Чӑваш Ен тата Шупашкар митрополичӗ Варнава пехилленипе пӗрремӗш хут Раштав ҫӑлтӑрӗ фестиваль йӗркеленӗ. Унтанпа ҫулсеренех вырсарни шкулӗсене ҫӳрекенсем православи юррисене шӑрантараҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта унта виҫ ытла ушкӑн, 7000 ҫамрӑк артист хутшӑннӑ. Чӑваш митрополин тата Йошкар-Олапа Мари епархийӗн ачисем кӑрлач уйӑхӗнче Раштавӑн асамлӑ сӗмне кӑтартма тӑрӑшаҫҫӗ. Фестивале хутшӑнакансем Христос мӗнле ҫуралнине, ӑна сӑвса чун юррисем юрлаҫҫӗ. Кӑҫалхипе 17-мӗш хут тӗл пулаҫҫӗ ҫамрӑк артистсем. Кашнинчех куракан аван пӗлекеннисемпе пӗрле ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ мухтав юррисем илсе тухаҫҫӗ сцена ҫине. Ҫӗмӗрлери Саровски чиркӗвӗ ҫумӗнчи вырсарни шкулне ҫӳрекен Матрона Шанина юрлама юратнипех улттӑмӗш ҫул ҫак фестивале хутшӑнать. Кунта лекес тесе вӗсем авӑн уйӑхӗнченех хатӗрленме пуҫлаҫҫӗ. Кашни шӑматкун чиркӗве ҫӳрекен хӗрача Иисус Христос мӗнле ҫурални ҫинчен хавхаланса юрланине пӗлтерет. Когда вот выхожу на сцену, Сцена ҫине тухсан, юрлама пуҫласан манӑн ҫӑмӑл пулса каять. Савӑнӑҫлӑ, телейлӗ туятӑп хама. Ҫӗмӗрлери, Ҫӗнӗ Шупашкарти, Вӑрнарти, пӗтӗмпе республикӑри 13 вырсарни шкулӗнчен килсе ҫитнӗ ачасен кашни юрринче телейлӗ пурнӑҫ сӑнарланнӑ. Вӗсем Турра тав тӑваҫҫӗ. Пӗчӗкскерсем раштав каҫне туллин кӑтартса пама тӑрӑшнӑ. Раштаври пӗрремӗш ҫӑлтӑр ҫӑлакан ҫуралнине кӑтартса ҫуталнӑ. Сцена ҫинчи кашни тӗпренчӗк хӑй те пӗчӗк ҫӑлтӑр пекех куракан чунне ҫутӑ сӑнарпа пӗрле шанчӑк, телей парнелет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Галина Титарчук, Андрей Шоклев. Ку шӑматкун православи тӗнне тытакансем Христос Турӑ Иордан шывне кӗнине палӑртаҫҫӗ. Чӑвашсем вара ӑна 16-мӗш ӗмӗрте Раҫҫей патшалӑхне кӗрсен уяма пуҫланӑ. Паян Кӑшарни текен уява пирӗн несӗлсем хӗл тапхӑрӗнче, кунпа каҫ танлашнӑ кун килекен Сурхури эрни хыҫҫӑн палӑртнӑ юмӑҫ янӑ. Ҫӗнӗ йӑла йышӑнсан та киввисене пӑрахӑҫламан чӑвашсем мӑн асаттесен уявӗсене хисепре тытаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Элӗк районӗнчи Татмӑшсем. Кӑш эрни тепӗр майлӑ каласа хӗл эрни ҫитсен усал хаяр вӑй илет, асар-писерӗн ҫӳрет тенӗ авал чӑвашсем. Вӑрӑ-хурах пек иртсе ваттине те вӗттине шар кӑтартнӑ тӗрлӗрен вӑй выляса ҫветкесем. Шывра та ярса пуҫ тӑрӑх та вӑл темле те пулса элӗк ваксене те чиксе кӑларнӑ. Вӑл ну тасалнӑ мӗне пӗлтерет ӗнтӗ. Вӑл кил-ҫуртра тет чир-чӗр пулмасть. Ҫав мӗнсене выльӑхсам та чирлемест тет мӗн тусан. Вот хӑвӑн мӗнре вӑл питӗ мыскараллӑ япала ӗнтӗ. Кӗрӗк тавӑрса чӗрчуна е вупӑр карчӑкне ҫаврӑннӑ мыскараҫӑсем пушӑпа, тучкапа, шӑпӑрпа усалсене хӑваласа яракансем. Ҫамрӑксем юмӑҫ яма суйланӑ кил патӗнчен, паллах, иртеймен. Кӑшарни каҫӗсенче улах ларнӑ хӗрупраҫпа яш-кӗрӗм паян 60-70-тен те каҫнӑ ӗнтӗ. Ҫамрӑк чухнехи мешехисене паян вӗсене улӑштармалли ӑру вӗренет. Ҫӳҫ пӗрчине тататӑп, ҫӗрӗ витӗр вӗретӗп. Тӗрӗссине пӗлетӗп. Миҫе ача ман пулать? Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Вӑл хӑй туртать, хӑй туртать. Туртать, вӑл туртать. Ача шутне, кун-ҫул вӑрӑмӑшне, арлӑ-арӑмлӑ пулассипе пулмассине, пуян е чухӑн килне кӗрессине пӗлес тенӗ ҫамрӑксем ларнӑ ӗлӗк ҫӗрӗпех. Татмӑш ялӗнче вара шӑпа ярса тӗрӗс хурав илме пултарнӑ ак ҫапла. А, ман качча тухмалла е ҫука-ха-и? Или ҫаплах пурӑнасси. Или ҫам пекех пӗчченех пурӑнмалла-и? Если тебя не колотили, то выходи замуж. Ламран лама куҫса пынипе упраннӑ чӑвашлатса «Ракли» тенӗ авалхи кӗнекене хуҫисем ҫулталӑкне пӗрре уҫаҫҫӗ. Кӑшарни каҫӗнче. Гарри Поттер фильмӗнчи Гринфиндор шлепкинчен кая мар чухлакан кӗнекене интернет саманинче пурӑнакансем те ӗненмесӗр тӑраймаҫҫӗ иккен. Ман та пӗлес килет, мӗн кӗтет мана пуласлӑхра? Пуясси пулать-и? 44. Эп тӗрӗссине калап. Эп ӑна яма хӑрап. Хӑратӑп. Вӑл калать те, вӑл кайран манна шутласа ҫӳрес пек нумай. Мӗн пулни пӗлтерекен сӑмах пулчӗ халь, апла-и, капла-и, ман ӑна шутсӑрах питех ярас килмест хамӑн. Ҫынсене те вара ҫемӗке питех ҫемӗк йывӑр кӑсӑклӑ ыйтусене те яртарасах та килмест. Ҫынна пӑшӑрхантарма та, шутлаттарма та пултарать вӑл ҫак кӗнеке. Унта усал хуравсем те тухаҫҫӗ вӗт-ха, виле пирки, чирлес пирки вара эсир мӗнле пурӑнатӑр? Сӑмах майне, сӑмахайне туса ҫемӗк иртсе каятпӑр. Вопрос, вопрос! Тупса пӑхас! Хӑш енчен пулать ман хӗр? Кайса ил-ха. Пуҫӗ, пуҫӗ Пирӗн Оля качча кайнӑ, э. Ҫӑпата пуҫӗ кил хуҫисен енне кӑтартсан та авланасси ку ҫул пулмасть курӑнать Татмӑш каччисен. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Эппин качча тухиччен тупра пухмалӑх хӗрупраҫӑн вӑхӑт пур-ха. Шӑпа тухнине ӗненес пулсан тур ҫырни хапха умне киличчен тепӗр кӑшарни те ҫитмелле. Ӑмӑртма тухиччен хатӗрлен Мускав, Питӗр тата Чулхула спортсменӗсем Чӑваш Енре ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Шывра ишекен 130 ҫамрӑк Ҫӗнӗ Шупашкарти 3-мӗш спорт шкулӗнче хатӗрленет. Асӑннӑ вырӑнта бассейн, футбол вылямалли, йӗлтӗрпе ярӑнмалли лапам пуррипе илентернӗ вырӑна вӗсем хальччен те килсе курнӑ. Аякран килнӗ пӗчӗк спортсменсен хатӗрленӳ тапхӑрӗ Атӑлҫи тӑрӑхӗнче ҫӑмӑл атлетсен чемпионачӗпе пӗр килни тивлет. Ҫӗршыв тупӑшӑвне каймалли спорт ҫӑлтӑрӗсемпе тӗл пулни хӑйсен ӑсталӑхне туптама та ытларах хавхалану кӳмелле. Пӗчӗк республикӑра ҫакӑн пек ӑмӑртусем йышӑнма пултарни сывӑ пурнӑҫ йӗркине пысӑк тимлӗх уйӑрнине пӗлтерет. Плавание циклический вид спорта. Ишесси вӑл йывӑр спорт тӗсӗ, ачасем хӑвӑрт ывӑнаҫҫӗ. Вӗсен тӳсӗмлӗхне ҫирӗплетме хӑнӑхтарусене те ҫавӑнпах улӑштарсах тӑмалла. Йӗлтӗрпе чупмалла, вӑйӑсем ирттермелле. Ун валли кунта пурте пур. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.